Kardom, neli men Angtong Engti lapen neli All Party Hills Leaders Conference mate APHLC alamjai sarpo. Pini ilitum labangso alamarjan along kachethan ponji alam ke thangnat ta kali, lake MOS mate Memorandum of Settlement la ningkan 2021 labangso Karbi Anglong along pur kechodut aputhak. Lasi labangso MOS 2021 along kopipi aphuthak si rat atum kachedondunde ma, kekroidunde ma pu aphuthak ke itum Karbi Anglong arlo non soluk sodak atum mon kedo itum theklonglo. Karbi Anglong arat aning kethi, aning kejangje, aning ke-oi lapuson atum mon ke non atok anu anta jappiklo. Lasi jasemetpet ke ladak hala 2.3, clause 2.3, seat kep mate long kep ke lake kadokave akhei India atok anu pen nahok apirthe pen le vang to dak ke nangthurdun longpo, nangthurdun longlo pu labangso atovar kethoplot ajoine si non Karbi Anglong arlo ke hur kechodutlo. La hur chodut aphi hala song throk risim kangtang ke-ot asong atum sitame pherangke athengno vangsi aning kethi, aning kejangje latum alanglitum chepaklanglo. Lapen laso along abangke Team Karbi Anglong atum sitame aning kethi, aning kejangje ke nangchepaklanglo rat athengno. Lasi pini labangso alamarjan pen abangke Team Karbi Anglong lapen song throk risim kangtang ke-ot asong atum aphansi thakdun rappetpo. Athema risim kangtang ke-ot asong lapen Team Karbi Anglong ke ibivet a-oklo pusi non amat ke nelitum ahin pen ke chechardamlo. Lasi jasemetpet non kachedondunde atum aning kethi, aning ke-oi kachepaklang lapen lapu song throk lapen Team Karbi Anglong atum aning kethi, aning kejangje kachepaklang, laso angbong pen komat atum kaningje lapen komat atum aning kethi si ahokpet ma, la pini ilitum chephardak lonang. Penang rat atum sitame nangchiningrilo nelitum aphan, labangso alam ke kethan paklar iktha pusi, lasi pini nanglitum athengno vang-iklo. Kechengsi alam, CEM Tuliram Ronghang alangli methang angho pen kebar alam lapu helo. Non an Karbi Anglong arlo ke la seat 26 mate constituency 26 sitame lake open for all mate lake general pusi alangli pudamlo. Labangso kaningje ke lake chokche thektiklo. Alam jongjong kali, kopi apotsi chokchelo neli than paklarpo. Karbi Anglong Autonomous Council election kedoji aphan aron pinchonglo. Aron kapinchong ke ningkan 1951. Labangso aron kapinchong ke lake Sixth Schedule along paragraph 2, sub paragraph 6, halabangso ajakong cho-ensi Assam a-governor si ningkan 1951 aningkan selamlo. The Assam Autonomous District, the Constitution of District Council Rules 1951. Labangso aron selamlo. Halabangso aron along rule number 8, rule number 8 along ketok, komat atum si ladak election thurdun longji ma pu ladak son thom akenangsot alam toklo. Kechengsi abangke kethurji abang India a-citizen nangji mate India aso nangji. Lapen hini abangke arta ke ningkan 25 lapen ake-ong nangji. Lapen kethom dothulang akenangsot alam itum kachini kenangsot. Kethom abangke dak Karbi Anglong Autonomous District Council along vote kejokdun un, vote kejok ajakong kedo, vote kejok a-right kedo abangphu nangji pusi dak ketok. Tangte ilitum langdamsinang, Karbi Anglong Autonomous Council a-election akilik along komat atum si vote kejokdun longlo. Labangke ilitum damchotlo pulo tangte rule number 128 mate 128 along langdamle theklongpo dak. Haladak ketok lapu helo. Vote kejok longji abangphu ke Scheduled Tribe nangji, tribal nangji, ST nangji. Hadak ketok lor dolo. Lapen jongsi tribal kali pulo tangte permanent resident, mate ladak Karbi Anglong arlo kedo kethirtang, Karbi Anglong Autonomous District nangchengche aphrang pen ladak nangkedo ningkan 12 pulo tangte ningkan 938 aningkan pen ta nangdo dak Karbi Anglong arlo si dolo lapen cheterekre pin ningkan 951 an la ningkan 12 ke dak dothorlo, cheterekre pinlo pu atum an si ladak ke vote jokdun longchotji. Lake tok peme dolo. Tangte kopi apotsi pini arni ke ante tribal kalidet atum, inglong aso kalidet atum ta vote joklong varet lo ante. Ilitum methang si chokchelo. Nangkachari nangkachalon atum si ladak Karbi Anglong Autonomous District Council election aphan a voter list along inglong aso kali pinpin atum aphan ta, tribal kali pin atum aphan ta amen tha varet lo. Hala vote ke joklong lok apotsi election ta pathur long lok lo. Amatsi non abang ke la seat 26 ta lake open lo, general lo pusi pudam kok. Seta abinong alam ke la kali donmarli atum. Dak Karbi Anglong Autonomous District Council election along kethurji aphan ke alangli tribal nangji, lapen dak election along vote ke jokdun long un abangphu nangji puke aron along tok peme lo. Lasi halabangso aron karkan apotsi pini arni ke lapu-an alam ke ilitum angbong kachihuri sai lo. Lasi CEM Tuliram Ronghang angho pen kebar seat 26 ke lake open pu alam ke lake lam chobai lo, ilitum dak aron alongsi thek-ik long hurlo. Nanglitum sitame dak Karbi Anglong Autonomous Council asai hem along dam pen labangso District Council a Rules 1951 aphuthak nanglitum humri dam-ik non, nanglitum methang tame lang-ikdet non, jasemet pet rule number 8 lapen rule number 128. Lapen lamthe keklar thu muchotji aphan neli adunthu kaningje abang lapu henlo ho, longle kacheron aron lapen ilitum dak Karbi Anglong Autonomous District arlo beha bepar keklem aron. Lasi ladak Karbi Anglong arlo sitame keche atum beha bepar keklemji, kopuson aron pensi klemji ma halabangso aron ta Karbi Anglong Autonomous Council pen tame aron kesik tang do. Trading by Non-Tribals Act pu dak Karbi Anglong Autonomous Council along kacheparai tang aron do. Halabangso aron along ketok lapu helo, ningkan 1953, halabangso aphrang pen ta ladak ke beha bepar nangklem bomlo pu akeche atum ansi dak ke beha bepar klem longchotji, mate license abang ke longchotji pu ta ketok ang do. Ningkan 1953 aphi kevang atum, halatum anthu ke ladak ke license ke longlelo pu ketok anglo. Tangte kopi pulo pini arni ke ante halabangso aron ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kroikre ke ante. Team Karbi Anglong atum labangso aphuthak rat athengno vang pen ningje hai ma, rat pen chingki hai ma, mate non kedotang dak Diphu ahithi along Komol Jain pen kechenglok, Roy Bakery pen kechenglok, Hanuman Bhandar pen kechenglok, kaprek kaprek akeche atum dak non pini arni akhi dat ingchopiklo. Ilitum ahem arit langlo pulotangte, ingphun itum ukake pulotangte checharche lapu-an angdenglo. Tangte halabangso aron kopi pulo pini kroikre ke ante. Lasi donmarli atum aron ke ilitum along do-etlo. Sitame halabangso aron kroikre. Lapen halabangso aron ajakong chepharang thekthedet. Labangso kethekthe kachidipji aphan, katherak kachepalamji aphansi non abangke rat athengno dam pen lam abangke pamanghu ta pamanghu phru. Lapen longle kacheron aron along sitame jongsi tribal kali pulotangte Karbi Anglong Autonomous District arlo ke longle amen chethap longle, patta along amen chibi longle, halabangso aron ta do-etlo. Sitame halabangso aron ke pini arni ke Karbi Anglong nangkachari atum ke lake kroikredet. Halabangso aron aphuthak ke Karbi Anglong arat pen chingki haihe. Neli pudamji pu abangke Team Karbi Anglong anchot ta kalisi Karbi Anglong Autonomous Council pensi dak Karbi Anglong arlo kachari aron aphuthak seminar bi-ik tha. Rat aphan hang pen, intellectuals thekre muchot atum aphan hang pen dak rat athengno chingki-ik tha. Kopi koson alam ma daksi klardak rat atum chini longpo. Seta pini arni anta labangso asai angdeng ke klemkle pinlang. Lasi thihek pen kipuji pu abangke la seat 26 ke lake open puke nahok ta ketok ang ave. Do pulotangte CEM akehai Tuliram Ronghang nangpeklang-iknon. Puvoiphit sitame la seat 26 ke open pu alangli rat athengno kejai varet thang aklong ave alam pen abangke lake therak meme alam lake. Sitame tribal atum ansi vote joklong chotji pu ke lake rule number 128 along ta ketok ang do lake. Lapen lahaihui alam ilitum alomso apor aphan saivet sinang. Haladak Sixth Schedule along paragraph 2 sub paragraph 7 along ketok pame dolo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum dak Diphu asai hem along amat labangso paragraph 2 sub paragraph 7 ajakong cho-en pen Karbi Anglong Autonomous Council a-election kopusonsi kebiji ma halabangso aron ke pinchong unlo. Pulotangte dak election along komatsi vote joklongji ma joklongle ma, komatsi thurlongji ma thurlongle ma ke dak Karbi Anglong Autonomous Council ahem kangthir arlo si dak council kachari atumsi cheparaipo. Tangte halabangso aron kopi apotlo pinchong chedet ke ante? Halabangso aron pinchongdet asonte pini arni ke lapu-an ilitum kachihili sai nangji akenang avedetpo le. Council atum klemkle ongsi dak Karbi Anglong arat atum aning jangjesi Guwahati High Court along PIL pidamdetlo. Halabangso PIL pidet pen Guwahati High Court pen ingsaisi aphi ke lamtoi pilo Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Nanglitum chiklo jon throk angbong pinchong non pu. Seta labangso chiklo jon throk angbong ta pinchongche. Ningkan isi aphi ta pinchongche. Ningkan hini le damjui ta pinchongche. Halabangso kethekthe keledamde kemanme halabangso aphuthak kachidipji aphansi pini arni ke halabangso song throk atum sorkar pen kachingki alongsi Team Karbi Anglong arlo atum nanglutdun chok. Lasi pini arni Karbi Anglong arat karju nangji abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari, Team Karbi Anglong kejapon akehai Tuliram Ronghang halabangso paragraph 2 sub paragraph 7 aron abangke nangpinchong serak non. Lasi ilitum hang nangji non amat ke. Karbi Anglong Autonomous Council nangkachari atum nangkeklemthu abangke avive. Dak Diphu asai hem along kacheparai nangji alamsi non abangke hala song throk atum sorkar pen kachingki hat Delhi rongsopi along an dunsi haladaksi labangso alam ke jokpon thot. Jokdun thotlo, jokdun thotlo. Halabangso a MoS along ta Karbi Anglong Autonomous Council a election along komat atumsi vote joklongji ma joklongle ma pu abangke cheparai thuthedet, tokpon thuthedet. Ketokpon thu abangke seat 10 abangke lake India adet thethe bibi arpan arjon pen konat pen ma kevang dak Karbi Anglong arlo ke vote nangjokdun melo, election nangthurdun melo pu abangsi hadak ke ingpudam thu-ang. Non abangke laso aphuthak rat atum kekhamkhe along song throk pen kechenglok Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aning kithi aning kejangje si non ke nangchepaklang. Non ke rat aphan kethan tap kethan phru pu abangke APHLC 24 plus ASDC aphansi non abangke akoi vang. Monsam aning kedokde pusi non abangke akoi vang. Sitame isi alam rat atum kachini nangji abangke la song throk atum sorkar pen chingkibom ahut lamdon chetokte aphrang sitame pudunbomlo. Athema konatne konatne pen ke angring longdunbomlo seat reservation doji pu alam ke. Lasi labangso aphrang pen pudunbomlo. Labangso lamdon along ke seat reservation mate keche atum aphan anghoi kangpupi labangso angdeng abangke chetokponpedet nangji puke hala sur pen ta ingtangkring pen ningjedunlo. Lapen adunthu abangke DC, Deputy Commissioner, alangliphan ke Assam a government pen nangketoi abangphu. Pulotangte Assam government a agent. Alangliphan ke Karbi Anglong Autonomous Council keklem kedam asai angdeng along ke nangpachejokdun longledet nangji mate jakong ke chehodaidedet nangji puta memorandum alo pen CEM akengri damsi labangso alo pajirdamlo. Lapen alo le kapajirchot kali, lamthe pen ta alangliphan chingki tekanglo. Lapen anpar sitame song throk atum lamdon chetokte aphrang aphrang batai isi nangpachingki tha puta CEM Tuliram Ronghang aphan choningri damlo. Sita halabangso kachoningri ke plengpledetlo, non pini arni lamdon chetokdet aphisi ilitum chehangdunjo lapu-ansi nangmanchotlo. Lapen non puthot song throk atum pherangke amei kepha along APHLC, ASDC, 24 plus lapen kaprek kaprek asong aphan lam karbok aphuthak lam voidun nangkokpo. Jasemet pen kechengsi abangke labangso MoS kekroikre atum an ke lake monsam aning kehanghe atumlo pusi akoi vanglo. Tangte neli karju kangtung abangke monsam aning kehanghe si non labangso alamdon along rat kekroikre apot chetok kutlo mante song throk atum ke. Athema alanglitum chini-etlo aphrang penta. Labangso angkung, la seat 15 ang ke lake rat atum kroikre pu chini-etlo kente. Tangte chini lorle kopusonsi labangso angdeng chetokpon kutlo labangso alamdon along. Alanglitum monsam aning hanghe mante. Lapen non kachesong phrong, kachesong bom arat lapen asong atum ke monsam ke aning hang puke kecheng pen pubomlo. Lasi risim kangtang ke-ot asong atum sorkar pen chingkilo, mainstream along vanglo, hamphang along nangchepa-okdunlo, halabangso alam ke pini arni anta kelet kelat penta kroikre dengde puke jokta ningje abang avelang. Lapen lapu-an ta song ahin pen lamthe chepaklangdunlang. Song throk atum jongsi sorkar pen kachingki siksak dak, kachepet siksak dak pulotangte hala political angkung mate election along komatsi joklongji ma joklongle ma laheihui aphuthak ke chetokte det sita chok ning oi-e. Alanglitum asong jongjung asong, hala song throk atum kosonsi kachepejokji ma lapen alanglitum jongsi development a-package jongsi vanji pulotangte alanglitum aning kehang pusi halaso ta lamthe chepaklanglo. Halaheihui along ke ilitum kipudunji alam thangnat ta ave puke klardak pen kaningje tanglo. Sita political angkung along ke ningjedun nangkok athe kopi apotlo. Athema political angkung ke lake song throk aphan le kiro chori kali. Neliphan le kiro chori kali. APHLC 24 plus ASDC aphan le kiro chori kali. Lake rat angkangpi Karbi Anglong along kedo anuttin, adontin, arongtin, a-constituency tin aphan ta lake rodampo lake. Lapen la-anchot ta kalilang. Non ephrang kevangji hala amahang nangkethekji atum dolang. Non ove thomkep pone, ove pharo pone, Karbi atum, inglong aso atum achethe dotik ke lake phobompo lake. Tangte song throk atum non Karbi Anglong arlo atok ano kedo arat aphan lapu-an la ingpu ang keche atum ta nangthurdun me pu labangso anong-e lo mante kahodai pon ante Karbi Anglong arat aphan. Lapen non kevangji lang ove aphan ta labangso anong-e lo ma kahodai pon ante. Non ke ilitum lapuson lo ma kachekroi pon ante ho, dak Karbi Anglong arlo alongle ke phan pharo angbong pen abangke phan kep ke lake keche aphan pinang, phan ingkoi ke lake keche aphan pinang. Klardak pen chethan damlo pulotangte chiri pharo angbong pen ke chiri kep ke keche aphan pinang pulo mante kepale dam pon ante non ke. Lasi donmarli atum, dak ilitum kachini nangji abangke non isi kenangsot alam dothulang. Jongsi constitution mate det kachari aron aphuthak jongsi ilitum kemanghu dolang pulotangte dak Constituent Assembly debates pu do. Constitution kaselamji aphan lam thama itum hadak Constituent Assembly along lam kachedan aphuthak do. Halabangso alo jongsi ingpur damlo pulotangte ilitum theklongpo haladak. Lasi hadak lam thama along do. Rohini Kumar Chaudhary aning kithi pen pulo, dak non Karbi Anglong arlo ke non tribal mate keche atum ke aphai ke do-o-edet apotsi dak elected member ke mandun un-edetpo, lasi ladak ke nelitum aphanta avarsai nangpipon nangji pu alangli ningjelo. Halaso ahut Gopinath Bordoloi kethakdun ke lapu henlo, nanglitum aphan elected along abangke nangpon un-elo. Ha along kaprek alongsi avarsai dopo pu dak kethakdun do. Lasi ladak ke ilitum klardak alamlo, elected pu along ke keche atum aphan ke ilitum ke atovar ke tho un-e. Hala ke aron relo. Lasi non song throk, Team Karbi Anglong lapen Bharat Sorkar angbong labangso alamdon kachetok ke hala ke aron re pusi ilitum lake pu nangkokpo mate inglong aso aphan kapavirji abidi atovar aloti pusi ilitum ke pudam nangkokpo. Lapen adunthu lamvoi kipiji abang lapu henlo. Nelitum asong APHLC aphan unparliamentary, undemocratic alamthe si song throk atum aphan pudet. mate jume juno alamthe alanglitum aphan pudet pusi nelitum aphan akoi nangpilo. Seta nelitum ahin pen alanglitum aphan kangton kangthi lapen jume juno alam kapale puke avelang. Jongsi nelitum asong ahin pen jume juno alamthe kapale dokok pulo tangte nangpaklang iknon, ladak nelitum amatsi diya chohangji jongsi dokok pulo tangte. Tang sitame nelitum ahin pen kachechini an abangke lapuson jume juno alam ke alangtum aphan ke arbok longlelang. Nelitum kaningje alamthe do-an sitame angdeng pen angdeng pen konatsi kechokche kelele ma nelitum halabangso alamthe si chepaklang chotlang. Sitame neli si karju kangtung abangke alanglitum amatsi ningjelo undemocratic, unparliamentary alamthe nangpudet nelitum aphan chipulo alanglitum. Sitame halabangso apherangke amei along amatsi nelitum aphan undemocratic, unparliamentary alamthe nangputhudet. Kopuson nangpuke, kechengsi abangke J I Kathar akehai aphan personal alam, jongjung alam, ahem arit, ahem asor alam anta me ladak alanglitum ningje pondet. Tangte la personal alam keho ke lake democratic lo ma lake, parliamentary lo ma lake? Neli karju kangtung abangke. Lapen adunthu abangke alanglitum kaningje lapu helo ho. Nelitum ke hile ke-odet asong. Lapen nelitum asomar atum ke aning kithi aning kejangjelo. Lasi konatne mo hithi borwa along chetonglok pen jongsi lam thama dokok, suluk sodak dokok pulo tangte alanglitum si adai che-en nangji pu kaningje. Lasi non alanglitum hile che-o-et, hamphang along nangchepa-okdun-et, sorkar pen lamdon chetok-et aphi ta labangso hile kaman alam nanglebomlang, monit aphan therbomlang pulo tangte lake monsam aning kehang lo ma? Mate lake democratic lo ma? Mate lake parliamentary lo lake? Halaso alam abangke la song throk atum ke rat aphan kachethan kachepaklar nangji ke lake akenangsot lo. Ta nelitum kachini ateng ke lake democratic kali lake, democratic a-ot kali lake, lapen parliamentary a-ot ta kali lake. Lake lam akijuno anchot ta kalilang, lake monit apran, monit akai aphansi lake isi thedung akasiksak akatora lapu-ansi lake mandetlo. Lasi neli kipuji pu abangke non dak APHLC 24 plus ASDC pen kachenglok non kachesong asong atum angbong pen jongsi komatne kasiksak dokok pulo tangte alanglitum methang amatsi lake adai che-en nangkokpo lake. Lapen adunthu neli puji pu abangke alanglitum hile mate risim kangtang ke-ot pen sorkar aphan kachedan, sorkar pen alanglitum kachesong, halabangso kachesong ke lake 244A mate rat aphan hemprek kevanpiji pusi alanglitum chesonglo. Lasi halabangso kachesong along ke song throk atum det le kachesong lapu kali. Mate song throk atum det le kesung lapu kali. Alanglitum kachesongbom ahut ke rat det ta sungdunlo, chechakdun nanglo ladak. Tangte pini arni song throk atum rat aphan karju, mate asong asong aphan karju, nanglitum a-contribution kopilo pu labangso alam ke lake rat aphan lake kelangplot, lapen asong asong aphan kakhinde, lapen asong asong aphan alanglitum keklem kedam along ardi en-e pin halapuson angdengsi nangleroklo. Lasi neli kachiningriji pu abangke lapuson rat aphan kopi a-contribution lo, song aphan nanglitum a-contribution kopilo kedo pu karju ke hala ke chekengke. Athema det longri along akesung aphuthak ke a-contribution donon avenon karjudun nangji, kethandun nangji, kapakengdun nangji ke aron do. Non bisar alam Karbi Anglong Autonomous Council kachari along kechokche kelele do-an along ke rat atum jongsi khindedunlo, jongdunlo pulotangte council asor, council kachari atum nanglitum a-contribution kopilo kedo pu arju unji ma? Lapen ahok ahak contribution doma avema, avema pu charjulo pulotangte dak ta thakdun thu nangkokpo do. Athema democratic adet along ke election kejok, vote kejok ta isi contribution. Dak Karbi Anglong arlo ke anuttin abangphu ta vote kejokdun longlo. Tangte hala vote kejokdun atum ke democratic adet along ke contribution lo. Tangte nangli arju un-e ma, nanglitum a-contribution kopilo puke? Lapen isi alam, Contribution le avedet pusitame Karbi Anglong arat aphan lang ejoi sang imu le vanpi thekthe pusitame pini arni ke labangso asong do-an ke, non kachesong asong do-an ke rat aphan pasung longlelang. Seat ingkoi ke keche aphan pidet nang, seat thomkep ke keche aphan pidet nang puke pini arni ta lamdon chetok longlelang. Longle chiri pharo pharo ke keche aphan pidet nang puke lamdon chetok longlelang. Thihek pen pudam lang pulo tangte rap longlelang pusitame pasung ta pasung longlelang. Lasi neli puji pu abang ke ilitum Karbi Anglong apharman jongsi political angdeng jongsi komatne sorkar pen lamdon chetokji pulo tangte lake song atum amethang chepathek vongvong mate amethang lam charju chot pen ke lamdon ke chetok nangne. Athema lake a-ove a-ove aphan ta rodam klokji lake. Apotsi halabangso political angkung jongsi chetokji pulo tangte lake rat det ta hala lake kaningjedun a-right do, ajakong do. Lason throk atum nangningjedunri. Nangtum a-contribution ave puke nangjong un-e, ajakong ave. La nangkejong ke alanglitum ke lake undemocratic a-ot lo lake. Neli ruithule thotlo, contribution ave apotsi la political angkung lamdon kachetok along khindedun longle, chesong longle pu kaningje ke lake democratic a-ot kali, lake undemocratic a-ot lo lake. To pini arni isi alam charju ingtungte sitame pini arni an ke charjudet nang. Athema lam thama nangdokoklo. Risim kangtang song throk atum hele nangke-ot, asong nangkeseng Karbi Anglong arlo paso luk paso dak. Kopi athelo? Hemprek apharman ke di. Rat aphan kethan ta hemprek lo, lapen alanglitum along keklemdun a-cadres atum do-an aphan tame hemprek alamthe pensi japonlo. Tangte pini arni ke pi apotsi hemprek avedet? Hemprek avedet sitame rat atum aning oi-e, pini arni komatne arjulo mante. Hemprek vanvedet apot nanglitum aphan nangchesongji pu komatne pu abang dolo mante. Ahoklo, aning ke-oilo puvoiphit sita song throk atum aphan pini arni jongthip lapu vivelang. Pi apotlo? Athema alanglitum ta akasiksak dokok mene sorkar pen lamdon kachetok along. Halaso apotsi rat pen jongdunde. Puvoiphit sita rat aphan kasiksak kedokok angdeng an ke lake rat pen ta kejongdun longji ke lake ajakong do. Lapen isi alam, song throk atum pherangke amei along kaningjepon, lapen akehai Tuliram Ronghang ta ningjelo, Taralangso along sitame consultative meet bilo labangso MoS chetokte aphrang aphrang. Ahoklo, halabangso lamdon chetokte aphrang Taralangso along consultative meet bilo. Halabangso consultative meet along APHLC asong pen ningjedunlo, seat reservation ke avedet thangjang nangji. Halabangso angthek ke pini arni anta a-video mate alam arjan nelitum along ke dolang. Jongsi nangji pulo tangte rat aphan ta paklang thek lapen song throk atum aphan ta paklang thek. Lapen non kejutsi alam itum kachethanpon nangji abang ke CEM Tuliram Ronghang akehai angho pen kebar alam. La seat kep open for all mate kadokave akhei aphan ta ingpu pinangji pu labangso alam kachiningri ke lake Doctor Himanta Biswa Sarma non kikhibom Assam a-Chief Minister si nangchiningridun pusi alangli ningjelo. Lake komatne anu kaprek le kaningje kali, CEM angho pen kebar alam. Lasi nelitum karju kangtung abang ke Himanta Biswa Sarma si labangso alamdon kachetok along kejapon ma? Labangso alamdon along angdeng do-an ta Himanta Biswa Sarma si kejapon ma? Halabangso alam thak ke lake song throk atum nangchethak nang labangso alam ke lake. Lapen nelitum aphan akoi nangpi nangne. Lake CEM aphansi alanglitum arju nangji. Athema CEM amethang si lake ningjeveklo. Lapen lake ahok alam pusi nelitum tin nangkokpo. Lapen lake ahok alam apotsi nelitum Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Team Karbi Anglong along kejapon akehai Tuliram Ronghang alanglitum aphan pinrem nangkokpo. Pi apotlo pinrem nangkokpo ke athema seat kep kangpu ke lake kheiso aphan kapavirji abidilo. Kopusonlo, athema seat kep ke ingpu anglo. Lapen abat halapu throk nominated a-seat dolang. 16 ke ilitum ke chehodai koklo. Konat mana aphan. Lapen isi kaphere meme abang ke labangso seat kep non ingpulo, lake bat un-elo, jum un-elo pu alam ave. Langdam sinang. Ningkan 1951 pen non ningkan 2021 an ke kopilo, nangkeman ke Karbi atum lapen inglong akhei atum achitim sose ke jumhaklo. Ilitum akhei aphai, ilitum apopulation ke achitim ke avedetlo, bang nang-ongmunaklo. Pulotangte non ningkan 29 aphi jongsi kali nangbatbompo, batvekpo. Tangte hala nangbatlo pulotangte la seat kep ke netum ke dordelo pu ningjejedetji ma? Komatne ningje un ma? Halabangso a-reservation ke lake mo aphai si langji. Netum aphai ta batanglo apot netum aphan ta a-seat ke nangpe-ong nangji pu ke lake laso alam ke vangvekpo. Lasi la ephong le kangpulo pulotangte lake meng aphu kelut ason aphu le kejanglo pulotangte abang ke lake jangvekpo. Lasi la seat kep ingpu anglo apot mo aphi ta lake batbompo, bang akhei aphai nangbatbompo, a-seat ta nangbatbompo lake. Lahelo kaphere bimenei alam abangke. Lapen non kejutsi ilitum kacharju nangji alam, therak meme lapen chijinso meme. Non pini arni ke ilitum methang khei angbong, khei isi angbong si labangso alam ke ilitum lam thama ke do nangvaretlo, charju nangvaretlo. Seat kep ingpu ang ke chokche pu dak Karbi arat inglong arat atum jonglo. Lake jong pen aning ke-oi nangji, aning kethi nangji ke keche atum, mate inglong aso kalidet atum, halatum si nangchedandun nangji apotlo. La seat kep chedondunde pu atum ke chokche pu lake keche atum nangjongdun nangji apotlo. Sa keche atum ke non ke ingsamri. Seat kep nangji pu ta pupe, seat kep nangne pu ta pupe, halatum ke ingsamri. Ta hur nangpachudun dut abangke song throk atum. Ante song throk atum si keche apharman kechesong ronglo mante. Nanglitum ta matha-ik tha. Keche atum ke pini arni anta ingsamri lang, nangchedandunde lang, seat kep nangji nangne pu alam ke. Ingnek meme, chijinso ta meme labangso alam ke. Non abangke methang akhei angbong pensi labangso alam ke vangrong. Seat kep ke pinangji. Dengtung tame sot bor-idet nangji, pinangpo. Lapuson angdeng si nangmandetlo non abangke. Lasi don marli atum, non Karbi Anglong arat kachesong lake mepik alamlo. La seat kep abang thu ke ilitum lake khangvek nangpo, Parliament along labangso alam ke pacheparai longledet nangpo, Constitution Amendment along khang unthip nangpo, la seat kep ke lake nahok abidi pen tame lake Constitution along ke ilitum parno pon longledet nangpo. Lasi labangso kachesong ke pini arni kachesong pen ansose kachesongji abidi abangke ilitum rat det si lake matha ponsi itum tovar abangke chiri pon nangkokpo. Lasi pini labangso alam arjan along ke lapu-an penlo, nanglitum nangkachidun apot choro-iklo, kardom.